Níl mo cuileann anseo ó acadamh na hOllscoileachta Gaeilge agus seo an chéad ceacht ceachaí le láithreán beag simplí a chruthú ag úsáid HTML agus CSS. Os mar gáir amach anseo fecinn sibh léiráid gon láithreán atá muid chun iarracht dhéanamh bhaint amach is láithreán a tharlaíonn de bheits faoi bháile clia ach de réir mar tá sibh go tríd an ceacht de bhálam go mánach sibh tríomh sibh féin as láithreán beag simplí a chruthú bunaithe ar théama i cínt eile ach ag leanacht stóíonn rud céine atá ar bun amsa. So siar tá os mar gáir leis an léiráid seo tá léironn seo trí iltán. Níl éon ainm tugaí gon ceann seo mar is cuma céint ainm atá ar but tugtar fréamh an láithreán ar seo nó an rút i méarla gon láithreán agus tuair seo faoi deara stin seo tá trí chód HTML atá muid go cruthú. An taim tá ná index.html seo an leanach bailile tugtar index.html a gcónaí ar sin agus an sin péir eile barthain sé ar céir tá tú cruthú an láithreán faoi i mo chása is ideichas agus naisc an dá leathanach eile .html ag deireadh an féir agus bé mé a cruthú na rudaí seo ag úsáid agarthóir takes ar nós Notepad. Na úsáid am héin ceann ar an Notepad++ achas féile na sin a léirbáil. Cód eile a chruthíonn muid le Notepad ná an cód CSS seo. Ní bheith muid go le naca le CSS go dtí cúpla ceacht tríos an bóthar ach tuair faoi deara go bhfuil sé cuine amsa i filtán eile tá sé seo cuitínta go maith thug mise stíleanna ar an filtán seo agus tuair faoi deara ná chuir mé aon sin a fada ar stíleanna ná ar ainm an leathannaí. Sin nós atá go héin le rudí a chuineáil simplí agus mulaimse cé nach gá dhéana gan sin a fada a chur ar ainm an chóid agus tá sé seo fíor freisin faoi filtán íomhána níor chuir mé aon sin a fada an ach seo filtán atá díreach faoin fréamh arís agus is si in íomhána tá trí fictor agam an trí fictor bheits an úsáid sa siomh stráidí chonal trí nóid cloisteann trí nóide agus éráid baile lia agus arís níl aon sin tí fada an ainm nach na gcód JPEGs an péire seo agus PNG an péire seo sin cóid a hacíonn leis an idirlín. Ceann eile nach bhfuil an úsáid ag an uair seo na GIF GIF. Ach so sin é anois cámuid súil sin an struchtúr cámuid súil anois ar céantaí an ranóid an si sa mrásálaí. So tá siad é ar leathanach bailile an seo agus fecinn sibh an sin go bhfuil leanach bailile tá tabla agin an seo tá text agin an seo tá picture agin an seo picture go bháile lia cá bhfuil bháile lia agus an sin tá trí nasca agin go mór agus tuair faoi deara go lassan siad suas dearg ar haim chum an loch thairistim. So teann an ceann seo go dtí ideichas tá picture an agus tá puintí orchar in seo agus an sin naisc tógann sé seo go dtí naisc seachtracha mar shampla sé seo go dtí Wikipedia muid agus Google Maps agus mar sin de agus tuair faoi deara bhfuil scéim dathanaí atá cóhasbach trasna an trí ar an trí lehanach so beidh muid géirí sin a bhaint amach tá baint ag an CSS leis sin. So críochna muid suas an seo atá muid chun baint amach agus a géad ceacht eile tá muid chun tosú amach Notepad plan agus ar géad piece of HTML a chruthú a dhéras isteach ar na leathannaí seo a chruthú. So sin é feice be mé caint líam sa géad ceacht